presenter is Jozef Januszkiewicz, who is a literary critic and researcher based in Vilnius, but currently speaking from Białystok. Jozef буде розповідати про свої зустрічі з Вірою Рич. Добрий день. Добрий день. Це проверка, чи чуєте мене? Чуємо вельми добре. Дякую. На жаль, видать, так як я сподівався зробити презентацію ще й з димком, оскільки я розумію, які вчені не були, їм цікаві полетіти і відеоряд, то хіба з причин технічних я тут не до кінця зрозумів, як іде ця презентація, як її наладити. Але коли казати про наші творчі зустрічі з Вірою Рич, то это беспречно яркая, неординарная особа, яка з'явилася на небосхиле белорусским, хотя так и 90-х годов. Хотя и максимум у нашей партии она з'явилася значно ранее на небосхиле, який був блакитний, як виглядала блакитна вопотка, like water, like fire, як огонь, як вода, я єш переклади. Зблизив нас вельми рано. Я думаю, що у архіві недавно спочилого професора Вячеслава Рагучі знайдеться сонет, який вона присвятила нашому містечку. Мне прикривало, що хіба не цей текст був ею написаний і для мене, і навіть коли я міркував святкувати своє 50-ліття, то я там мені стояло, що подам тексти Віктора Стрижака, Владимира Нікляєва і Віри Рич. Ну вот ті два є, а Віри Рич тексту нема. Що мені ще запомнилося, це так, як вона могла легко робити свою працю якби з експериментами і з чистого листа. А кроме Рахова, хотя могу так само такие раскидать, что недельный день, все едут на кермаш, я уже, видать, вертався і раптом чую такі знайомі, високий жіночий голос з вокличами. Я так зрозумів, що, видать, той гость, який на зустріч мені їхав, і на коні їхав вельми шпарко. І Віра Рич просила хіба хутkoсть зменшилася. Бо я озирнувся і побачив Віру Рич, її такі босі п'ятки, і як вона, учепившися у білку від воза, ну, сталося на той кермаш, з якого я вертався. Наступні зустрічі у нас були а маленьку Ракові, тільки треба додати і руке, Краков. Я тоді мав якби стипендію, як лауреатство в Льва Софії, і вона до мене заїжджала по дорозі у Київ, на Україну. Трошки, може, суміщається у мене і зустрічі вже, де був Раков, де Краков, де Мінськ. Пам'ятаю тільки, що здивилися ми от з Володимиром Нікляєвим, як вона їхала отримувати орден синій. А вгадайте, який ж український орден вона отримала, ви відаєте, на пам'ять? Святої Ольги. Орден Святої Ольги. І коли вона достала з Радикова, то есть ми прийшли її якби і зустрічати, проводити. Це приїхав перший чоловік, якого я в житті бачу, що практично багажа не було. І була опранута стіпла. Але коли вона свого майського жіночого Радикова каже, а я буду от урочисто опранута. І вона достала сукенку, ну не для такого, і блакитного небесного кольору. Я був здивлений елегантністю і якби той мінімізацією, як вона вміла обходитися. У Кракові
запомніліся мне, як яна лёгка пусцілася у танок такі ці не пад вежы, калі білі куранты, граў Хейнел на Марыятскай вежы, і яна просто, закрутила, можа я там одно коло прайшоў, ёй два, але яна пасля сама давала рады, і я только подивився, як хутка за пару хвилин вокруг Веры Рыж просто собрался натовп, ведаете, як бывает, цыган выпустить медведя и танцевать, и все вот так дивиться на это, чтобы вот так вот можно было дивиться на поводины Веры Рыж. Что до творчасці, яна вельмі дапамагла у перакладзе Пінсгентра, гэта і камедыя Дуніна Марцінкевіча на ангельскую мову, і ўвогуле гэта рэч пасля выйшла на 5 мовах. У перакладзе хіба я выдаў кніжку класіка. Там была рэч творы нашей классичной 19 стагоддзя пінская шляхта на 5 мовах і паэма Тарас на Парнасе на 7. Закраналі мы і пытання, а я тады ўжо рабіў, а можа ўжо нават і выйшла і ў мяне выданне падрыхтаванае «Новая зямля». «Новая зямля» і на 3 мовах. І паўставала, а як быць з англамоўнай, бо гэта быў бы гонар для нас, каб вот яшчэ адзін Міцкевіч, народжаны на нашай зямлі, толькі не той Адам Бернард, які усклікнуў «О Літво, Отчизна моя», а той, який видихнув «Мой родний путь, як ти мені милий, забыть тебе не маю сили». Яна патлумачила, што цяжар дарабіць гэтую працу быў у тым, што так як яна перакладала, я зразумеў, што вельмі і даўно у 60-х, а можа пачатак 50-х гадоў, так як яна перакладала, кажа, мова ўжо паспела прыстарэць ці памяняцца. Здаецца, у памяці застаўся такі толькі адзін прыклад, так яна вот кажа, мы sky, як мы кажам, на неба блакітнае, там голубое, то кажа, цяпер гэты адценак, гэтае слово мае іншае значэнне у кантэксце, чым это было некалі, і гэтак далей. Памятаю яе скруку, як яна казала, чаму адступіла ад перакладаў беларускай паэзіі на ангельскую мову і дала перавагу украінскай. Тлумачыла яна гэта тым, што матэрыяльна украінцы моцна і моцна дапамагалі. Яна прыходзіла ў нейкую рэдакцыю, нават не скажу, дзе гэта было, кажа, я магла зайсці туды, атрымаць як бы і заданне перакласці там нешта з Шаўчэнкі. Звычайно это было нейкія невялікія, кажа, я выходзіла на калідор там, ці дзе далей адыходзіла ў кавярню, хутка рабіла гэты пераклад, вярталася з аўтографам і, кажа, аўтограф ішоў у друк, а у мае рукі ішлі, там не ведаю, што это было, фунты ці іншае. І не хацеў бы я шмат гаварыць, бо я адчуваю, што вырва Воланд, крыптамант. У мяне была ідэя нават самому узяць і хоць бы невялічкую сціплую кніжачку, нарыс, успаміны, вот хаця б мае такія уласныя, якіх, вельмі шмат было там, скажу, калі я не меў умоў прыняць і ў Ракове, то пасяліў на кватэры у паэта Нетляева, і вот уявіце такі абразок. Все, Вера Рыж могла нават перед дорогой узяць чарачку невялікую, і мы сядзелі, а пасля трэба было спяшацца, што яна сабраная, кажу, ўсё сабрана, віза ёсць, пашпарт ёсць, дакументы у мяне, квіток, білет на самолет ёсць. Вышла и поставила такой стук, чуть-чуть в двери, что такое? Пробачьте, кажа, я зубы забылась. Я хотел бы, как коллеги, якія яе ведали, вот написали несколько таких ярких сторонок, и я упевнены, что это была
лепше данина пам'яті є. Бо прах є і в Англії, у Лондоні, є на Україні, де я мав гонор, дякуючи запрошенню Ігоря Лікового, былого амбасадора у нас у Білорусі, України, і оперативного міністра культури. І ми на у Білорусі могли поставити свой помник, дякуючи таким от успоминам. Это бывает, что все я заощадил некоторым час, бо одрывался сам от рукопису чергової книги. Дякую за все запрошення, які я имел і рад учиться навідав Лондон. Это дякуючи 150-літтю повстання під началом Костюча Калиновського. Не змог приїхати на Вацлава Уостовського. Ну, сподіваюся на стогоддя Віри Рич вийде годний том успомінів про її. Дякую за увагу.